d'Angleterre et de l'Irlande, de Jérusalem au Nil. On est fait pour vivre ensemble sur la terre, pas en exil. Il y a un Dieu pour tous les hommes et tous les hommes croient en Dieu. On est fait pour vivre ensemble, les mendiants et les orgueilleux. Je chante à qui veut m'entendre. On est fait pour vivre heureux. On est fait pour vivre ensemble, les mendiants et les orgueilleux. Je chante à qui veut m'entendre. On est fait pour vivre heureux. Le paysan aime sa terre, le boulanger fait son pain, le maçon soulève les pierres, l'architecte fait son dessin. Chacun de nous est de l'autre et chacun fait de son mieux. On est fait pour vivre ensemble, les mendiants et les orgueilleux. On n'a plus rien à défendre. On est fait pour vivre heureux. On est fait pour vivre ensemble, les mendiants et les orgueilleux. On n'a plus rien à défendre. On est fait pour vivre heureux. Toi tu aimes le bruit des villes, moi j'aime le vent des montagnes. Tu es un homme impossible, moi une impossible femme. Notre amour a fait le reste, et le reste est merveilleux. On est fait pour vivre ensemble, les solitaires, les amoureux, puisque nos cœurs se rassemblent. On est fait pour vivre à deux. On est fait pour vivre ensemble, les solitaires, les amoureux, puisque nos cœurs se rassemblent. On est fait pour vivre à deux. On est fait pour vivre ensemble. On est fait pour vivre heureux. On est fait pour vivre ensemble, les mendiants et les orgueilleux. Je chante à qui veut m'entendre. On est fait pour vivre heureux. Bonjour, bonjour tout le monde, que la paix de Dieu vous soit à jamais. Nous nous approchons de la fin parce que nous sommes rendus à la calomnie au 5e élément. La calomnie, qu'est-ce que la calomnie? C'est une fausse imputation faite sciemment qui blesse la réputation et l'honneur. C'est une histoire montée de toutes pièces contre une personne que l'on exècre, que l'on déteste, que l'on aimerait voir disparaître. L'autre a droit à la vie au même titre que toi, et ce, quelle que soit sa conduite ou son comportement envers toi. Je dis cela parce que je sais que on peut pas, le plus souvent, on ne reste pas comme ça et puis on déteste quelqu'un. Le plus souvent, c'est à la suite d'un comportement, c'est à la suite d'un désagrément. Mais il y en a qui détestent tout bonnement sans même savoir pourquoi. Et là-dessus, je ne pense pas
que ce soit utile de m'éterniser. Comme chrétien, vous êtes suffisamment bien placé pour le comprendre, bien-aimé. En effet, très tôt, au début même de son ministère terrestre, Jésus, le Sauveur du monde, nous a exhortés dans son sermon sur la montagne concernant ceux et celles qui nous maltraitent et nous persécutent, ceux qui se dressent contre nous et se comportent en ennemis. J'évoque ici le texte de Matthieu, chapitre 5, versets 43, 44 et 45. Vous avez appris, Dieu le Seigneur, qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, verset 44, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Et voici la finalité de la chose, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Pourquoi verser dans la calomnie? Pourquoi monter une histoire quelconque sur le dos d'une personne? Pourquoi le dénigrement, l'insignation, la diffamation, la médisance, la trahison? Pourquoi la délation, la dénonciation, la critique, l'imputation? Pourquoi toutes ces choses, la dépréciation? Pourquoi? Qu'est-ce qui pousse les humains de tous bords à nourrir de telles haines contre d'autres? Qu'est-ce que vous pensez qui est à l'origine de cela? Un petit mot, un mot de 4 lettres, la peur. La peur, tout simplement parce que certains ont peur de l'autre. Parce que la plupart ont peur de l'autre et souvent pour ce que l'autre possède, pour sa possession. Toi, confie-toi à l'Éternel, ton Dieu. Remets-toi à lui pour tout. Il est celui qui ferait un chemin là où il n'y en a pas. Il est celui qui prend soin. C'est ton Créateur, ton Dieu. C'est lui seul qui est responsable de toi. Confie-toi en lui et prends courage. Il agira. Ne calomnie pas. Non. Ne sais pas. Mais c'est pas, même si on te paye pour le faire, ne le fais pas. Parce que si tu le fais, tu vas attirer les malédictions, toutes les malédictions du ciel sur toi. Et c'est parce que c'est pas cela que nous souhaitons pour aucun d'entre nous. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Pèlerin sur le chemin de la vie, voyageur vers la céleste patrie, qu'il est grand, ce Dieu d'amour, de grâce, de nous jamais il ne se lasse, qu'il est grand. Aimez, aimez, et vous serez fils de Dieu. Aimez, aimez, l'amour est la loi des cieux.
Pèlerin sur le chemin de la vie, voyageur vers la céleste patrie, qu'il est doux, sa douceur est si tendre, les faibles Dieu peut les comprendre, qu'il est doux. Aimez, et vous serez fils de Dieu. Aimez, l'amour est la loi des cieux. Aimez, d'un amour grand et tendre, cherchant toujours à rendre gloire à Dieu. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant, merci pour cette autre grâce que tu nous fais d'être encore là au bout du fil pour nous pencher sur ce verset qui nous parle tellement, sur ce verset qui parle tellement à nos cœurs, plus particulièrement sur la calomnie, Seigneur, qui fait tellement rage au sein de ton monde. Papa, merci parce que c'est toute une grâce du fait que nous pouvons lire ce passage, ce texte, ce verset et réfléchir un tout petit peu là-dessus. J'en bénis ton Saint-Nom pour cela. Merci pour le partage que tu me donnes de faire avec mes amis internautes. Merci pour ça, Papa. Papa, aide-nous à comprendre que nous ne sommes toutes et tous que pèlerins et voyageurs sur cette terre. Oh Dieu, oui, les capitaines Worth nous le rappellent encore une fois, Seigneur. Nous y sommes, nous sommes là sur le chemin de la vie. Oh Dieu, c'est toi notre Dieu. C'est toi qui prends soin, c'est toi qui bénis, c'est toi qui donnes, c'est toi qui soutiens, c'est toi qui encourage. Oh Dieu, aide-nous à le comprendre. Aide les gens de tous bords, de tout azimut à le comprendre, Seigneur, et à apprendre aussi à apprécier l'autre tel qu'il est et non pas à le détester au point de fagoter une histoire quelconque sur son dos pouvant lui coûter la vie ou bien pour le dénigrer, pour le faire passer pour quelqu'un d'autre devant le reste de la société. Merci pour ça, Papa. Garde ton peuple, je t'en supplie, dans le nom de Christ, de ces choses qui ne contribuent pas à notre avancement tant spirituel que matériel. Merci pour ça, Papa. Merci, Père. Merci, Papa. Merci, Seigneur. Merci, Jésus, que nous apprenions tous ensemble à nous tolérer, à lutter de toutes nos forces pour conjuguer, Seigneur, nos efforts afin de résister contre les affres de l'existence, les affres de la vie. Seigneur, merci infiniment, Père. Merci, Papa, pour toutes tes riches bontés, pour tes bénédictions sans nombre. Merci, Père. À toi soit gloire au siècle des siècles. Amen.
la nuit vient obscurcir ma route, mon Dieu en qui je crois est mon ferme soutien. Si l'orage en mon cœur éveille quelques doutes, il me garde dans sa main, je ne crains rien. C'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime et me protège, il me soutient. Pour moi, jour après jour, il a son plan d'amour. Dieu me tient dans sa main, je ne crains rien. Non, je ne connais pas mon avenir d'avance, mais je m'attends à Dieu qui ne veut que mon bien. Je sais que je puis mettre en lui ma confiance. Il me garde dans sa main, je ne crains rien. C'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime et me protège, il me soutient. Pour moi, jour après jour, il a son plan d'amour. Dieu me tient dans sa main, je ne crains rien. Je sais que son amour sera toujours le même, qu'il m'accompagnera jusqu'au bout du chemin. Oui, le Dieu que je sers, que j'adore et que j'aime, me garde dans sa main, je ne crains rien. C'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime et me protège, il me soutient. Pour moi, jour après jour, il a son plan d'amour. Dieu me tient dans sa main, je ne crains rien. Merci Seigneur éternel de nous tenir dans ta main. Oui, c'est dans ta main que tu nous tiens toutes et tous. Merci parce que tu le fais tout bonnement. Pas à cause de nous, mais à cause de ta bonté, à cause de ta grande miséricorde. Fais que ton peuple le comprenne et aussi que tous ensemble nous agissions, Seigneur, comme nous devons nous comporter devant toi et aussi envers les autres membres de la société. Pas seulement envers les autres membres du corps de Christ, mais envers les autres membres de la société. Merci Père, merci Papa, parce que tu es le Dieu qui pourvoit, le Dieu que nous servons, c'est le Dieu qui nous procure ce dont nous avons besoin pour notre
passage ici-bas et aussi pour jusque dans notre héritage céleste. Merci Père. Béni soit ton Saint-Nom à jamais. Amen. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce